Mrs. Efren Hafalya and family. Pagyaman ni Amy Garabiles and family. Pagyaman ni Robert Bilog and family. Pagyaman ni Lydia Isidro and family. Pagyaman ni Cheryl Andaya and family. Pagyaman ni Florentino Pisto Sr. and family. Pagyaman ni Juan Garabiles and family. Pagyaman ni Aida Festejo and family. Hasta permit nga integraman ni Kararagan dagiti sa bagalan amin minatay tayo. Isu ti Kararua da Maximo Habon, Laura Habon, Rodolfo Habon, Anastasia Gabayan, Juan Ponce, Chodora Ponce, Juliano Ponce, Purita Ponce, Virginia Ponce, Salvador Ponce, Connie Flor Piso, Llorentino Piso Jr., Domingo Valdez, Gregoria Valdez, Artemio Valdez, Basilio Valdez, Lorenza Valdez, Ernesto Valdez, Antonina Andaya, Johnny Angala, Maria Asuncion Angala, Ariel Andaya, Teresita Garcia, George Andaya, Benjamin Isidro Sr., Saturnino Isidro, Trinidad Malanta, Victoriano Elvis, Jose Elvis, Luis Isidro, Magdalena Isidro, Felisa Garabiles, Alejandro Garabiles Sr., Juana Anasheta, Rohan and Elizabeth, and Charles Nerich. Ken Pagyaman pa ni Mr. and Mrs. Willie Gabayan and family. Masinjan dagiti kandela. Makdel. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dauma kada kayo. Basta kumamit ken. Kakabsat, may kaupatapulong aldaw ita manipod day di panangrambak tayo asiraragsak ti panakayanak ti Apo. Ita nga aldaw, ilagip tayo day dinasantuan nga aldaw, apan nakaidaton ti Apo, iti uneg tayo templo. Tapno tong palim na tilimteg ni Moises, ken tapno mapan makisinarak kadagiti tattao, anapudno ken kuana. Babaan ti panangiturong ti Espiritu Santo, da Simeon ken Ana, napanda ijay templo, ket nabigbig da ani Kristo, iso ti Apo nga inday dayaw da asiraragsa. Babaan ti panamagkaykay sa ti Espiritu Santo kada tayo, sumrek tayo met ita iti balay ti Apo, tapno kablaawan tayo ni Kristo nga Apo. Mabigbig tayo ita, babaan ti Eukaristya, agingga iti yaay nanto asidadayag inton maudi na aldaw. Kumararag tayo. O Diyos agubwayan ti amin alawag, impatuldong ken Simeon ani Kristo, iso ti silaw amang lawag kadagiti amin a nasyones, bendisyonam ken pasantuem ka dagitoy a kandela, awatem kad dagiti dawdawat mi ket ipaay mo ada kami nga agiggan kadagitoy a kandela tapno agdaydayaw kam ken ka magnakam iti dalan ti kinasingpet tapno maikari kami a makadanon to iti sidong tiranyag mo adinto pulos agpatingga gapo ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Siya ti silaw ti lubong, umay kayo suruten da, ket awan tunti nasipit, dalan na pagnaan. Amin. Sumuros kay Kanya,
arkansilaw tibiyan, siyak ti silaw ti lubong, umay kayo suruten na, ket awan don di nasipget, dalan na pagna. Hintay day dayaw ti Diyos, pabanti pa ng kanta tayo ti Gloria. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, ket dito'y dagatapya, kadagiti tattao na imbag ti panagnagmakenda, ibunan nagdaka, ikan daka, pagrukbaban daka, daydayawen daka, agyaman kamken ka, gapuiti naindaklan adayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Ako Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika ako miya Hesu Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos na ako, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Sika mangika, kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Sika mangika, kadagiti basbasol ti lubong, awaten kadaytoy arararawin, sika situtugaw, iti makanawan ti Ama, kaasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Yan tangay siksika o Apo, Hesu Kristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. Man nakabalin kadagnanayon a Diyos, ni Kristo nga anak mo, inkawes na ti kinatao mi, ket naidaton iti uneg ti templo, dalusam kad dagiti puso mi, ket awaten na kami adumatag itasaklang mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Maidep dagiti kandela. Ti may basa na daw iti libro ni Propeta Malakias.
Kastoy ti kunati Apo aman nakabalin amin. Ibaon kunto ti babawnek amang isagana iti dalan ko. Ket kellaat ko nga umay ti Apo asapsapulen yu iti templo na. Umay to ti babawnen asigsigaan yu, ket ipakaamunan to ti tulag ko. Ngem, siya sinon to ti makaibtur iti aldaw ay na. Siya sinon to ti makalasan intun agparang. Mayarig to iti apoy amang gugor iti landok, ken kaslan to naingel asabon. Umay to amang hukom, kas iti manggugugor iti perak. Gugoranan to dagiti papadi, akas ti panakagugor ti perak, ken ti balitok, tapnoy datag ti Apo iti umiso adaton. May ayon to ti Apo kadagiti daton nga idatag dagiti tattao ti Huda ken Jerusalem. Kas ti panakay ayon na kadagiti daton iti napalabas. Ti sao ti Apo. Siya sino daytoy nga ari ti Gloria, isu ti Apo. Ilukat yu anaimbag dagiti ruangan, luktan yu dagiti ridaw akadaanan, ket pastriken yu ti ari ti Gloria. Siya sino daytoy nga ari ti Gloria, iso ti Apo. Siya sino daytoy nga ari ti Gloria, isu ti Apo anabileg ken napigsa, ti Apo ang maingel iti paggubatan. Siya sino daytoy nga ari ti Gloria, iso ti Apo. Ilukat yu anaimbag dagiti ruangan, luktan yu dagiti ridaw akadaanan, ket pastriken yu ti ari ti Gloria. Siya sino daytoy nga ari ti Gloria, iso ti Apo. Siya sino daytoy nga ari ti Gloria, ti Apo ang manakabalin amin, isu ti ari ti Gloria. Siya sino daytoy nga ari ti Gloria, iso ti Apo. Ti maibasa na adaw iti surat kadagiti Hebreo. Yan damay tatattao dagiti nga anak. Nagbalinmet ni Jesus akas kadakwada, ket nairaman iti kinadaoda. Inaramid na daytoy tapno babaen ti papatay na. Tukawen na ti Diablo nga dapan nakabalin na ken patay. Ket waya-wayaan na dagiti amin ang natagabo, iti amin na panagbiagda gapu iti putenda ken patay. Tanalawag asaan na dagiti angheles ti tulungan na, nudi ket dagiti kapututan ni Abraham. Ngarud masapol a may pada iti kinatao dagiti kakabsat na. Tapno agbalin na natulnog ken naasi, akangatuan a padi iti panagserbi na iti Dios. Iti kasta, pakawanen ti Dios dagiti basol ti tao. Ita, matulungan na dagiti masulisog agsipod ti isu mismo, napadasan natin na sulisog ken nagsagaba. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo. Adaten ka dagiti sa uama kaitet kiyag nanayon na biyaw. Alleluia, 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 alleluia. Adaten ka dagiti sa uama kaitet tiyag nanayon na biyaw. Ti Apo at dako makada kayo. Basta kumamit ken. Tipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Gloria ti may ken ka. Dimteng ti tiyempo apan ang tungpal da Jose ken Maria ti seremonya ti pannakadalos kas mayan nurot iti linteg ni Moises. Impanda nga rod ti ubing ijay Jerusalem tapno idaton da iti Apo
kas na ilanat itilinteg ti Apo. Maidaton ti amin nga inauna alalaki. Napanda tapno idatagdamet ti sakripisyo kas mayanurot itilinteg ti Apo. Sa nga Paris apagaw, winodwa nga orbon ti kalapati. Adda idilakay nga agnagan Simeon nga agnaet ijay Jerusalem. Naimbag ken managbuteng iti Dios ket padpadaanan na ti pannakaisalakan ti Israel. Adda ken kuana ti Espiritu Santo. Impaltiin ken kuana ti Espiritu Santo adin tumatay agingga iti makita na ti Kristo nga inkari ti Apo. Babaen ti panangidalan ti Espiritu simrek ni Simeon iti templo. Idi mapan, idi impan dagiti nagannak ti ubing a Jesus ijay templo, tapno aramidan daken kuana ti ibilin ti linteg. Sinakroy ni Simeon ti ubing, ket dinaidayaw na ti Dios. Kinunana, ita tinumpal mon ti karim o Apo, palubusan mon ako musay asitatal na to'y adipan mo. Nakita kon di panangisalakan mo, nga insaganam iti imatang dagiti amin at tao. May sa asilaw amang lawag ka dagiti hintil, ken mangyag iti dayaw iti ilim nga Israel. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. At nga Domingo maawagan ti Candelaria. Apay nga Candelaria, padasan tayo nga adalan no apay nga Candelaria. Datay nirubilin, datay may sana tay pagbasbasaan tayo. Naligi kadwa mi di kumbento, mga ala ti midwifery. Ket agyot-yoti tapta dito'y Santa Lucia District Hospital. Kakuna, nakakita ka mo ti aganaken, wala ako sa asistaran ni dagiti aganak. Kagunak kanya na, di mo paila umay tawidan dagiti gamit ni inang ko hindi nga papaanak ta partera nga ron di inang. Addan sa pala dyan na nakatulin dagiti gamit na, kunak kanya dagiti ay. Adda kawot ti biklat, diyan mo tapno nadardaras ka nung aganak ka, adda nakabungon ijay nga kasla ka, ito'y sikot sa ti biklat. Adda dagiti gasa, dagiti pagipit ti pusag. Diyan mo, adda pala bitadayin di so pag-agas bida yung bitadayin ide. Kinadaan sa pala tay ada talina mo yung talina aramado na kada tay sama tali ti abuno. Di mo tay warwaran di abuno keret. Yung mayat ali ya talaga talina ta. Kun di inang ko partira, ngam di kinapartira na tinautawid na laeng kinday di apong mi. Nga katugangan na han nga inang nga katugangan na. Kani di katugangan na met. Di mo man na laing na mo idi ka awang garot ti may sa ospital. Tadi ayan mi. Pagdalan pasagad, nuang tamangitaray ka niyong hospital at nagapunto di anak mo na, hindi kayo pala nakadano. Matayton ana nga kadano na, gadi isang partira, natural, hindi partira. Kaya di ako may ide, pinaanak na nagadi anak nakalakman ni inang, napigsapay di rugyan na nga paanakan ni inang. Ay kati ka bakit na agkod-kodrat di mata na idin, agan anak pa ilang inang at tatartin kami gano'n na kakasap. Kadapay kakabsat ni inang ko, wala dyan, ay wiwan, kadapa, iso nga adot pinapaanak na. Kaya iyayan mi wat magpaanak ti tao, nagado ti agalin da. Ganti ko manuhan nga makaanak, di bakit mo, niya di ko nanda, umulog ka di agdan nga. Panya na ganan, nakimbabata ulaw, mo na sa. Iso nga nagiti agbalay, iyayan mi no kabarbaraw, duwala katukad, nalaklakan ng ulog. Ada pa di jaya kamo no apay mo idi awang pay lang mo kurkuryente ti pala ka nagraranamo na kur dali ka anak ka na po utak iranada pay la aganak mo no dete ka bagyo na umanusus ta po ka da nakasipsip na di kay pay makabaro ti borroong kakaasin aglulutak to di sirok na lakas yan nga madamo taranid da ayan mi mo sino akin bilin mo na bakit nga ngagsapsapin. No naganak jay kuan ijay digad na kani idikat dalat ti balbalay idikat da sirok na amuyot sirok. Ijay sirok jay naganak ikan da ti bulong anya nya nasana ti kami da. Maro. Damurtes han? Damurtes. Orayon da nga nagyay. Nanaknagan. Kita nyo mo. Nanaknagan mabalinmanan ko nada ngam no.
Kanuhampay na nagta inaramid na niya nga sakit di maala na. Damuyo di niya nga sakit. Katatama dagiti pilosopo mo ta hanggang nga damortisa marunggay ka no tapno talo lang aldaw mabaliw man. Pag-aangawan da. Ngam apay nga kitaan nyo. Kanya dagiti Hudyo. No bilangin tayo, idinayanak ni Apo Isos approximately December 25 niya. Tanangalaan tayo mo DJ December 25. Gapo di pan nakayanak ni San Juan na imuna nga naipaltiing innam abulan ni San Juan idinagparang mo ti anghel ni Apo Santa Maria niya. Kano bilangan ti innam abulan plus yung abulan December 25 ta June 24 di pa nakayanak ni San Juan. Kano yung nasurutan tayo, iso ni Apo Isos surutan tayo December 25. Ka December 25 bilangan aging gana tatta 40 days o pat-apulo nga aldaw. Kada kanya da nga Hudyo maibilang nga narugit ti babae no naganak aging gan santulaeng madalusan no kalpasan ti upat apulo nga aldaw. Nung ti kultura da ti inauna lalaki laeng haan nga babae maikadwa lalaki haan nga maidaton ti inauna laeng lalaki kanya da Hudyo iso ti mapan maidaton ijay templo. Ti inauna lalaki nga nang bitak ti matres kunana dayjay ti ti pamati da lenteg ni Moises dayjay. Hantay mga lentegan at hantay mga Hudyo nga surutan tayo at isang orti dimbak lang ni Apo Isos. Iso matatta ko na tayo pan nakaidaton na ijay templo inauna lalaki ni Apo Jesus. Haan no ore inauna ka mababae haan nga maidaton ijay. Dahil iti kulture bias da. Nga nga ko natati pa nagkita da iti lalaki nga babae da kabaliktadan. Nga nga di babae na tortura. Na tortura. Papanang! Kung anak ka, itinaklag tortura. Na tortura yan. Dajay, lalaki. Kitata 40 days maidaton ijay templo. Anya ti daton da kalapati sa nga Paris or Pagaw. Nasa namuti pa nagtartaraton mo Pagaw. Ado nga pagaw di ayan daan. Hindi dyan, ikaw na iso nga 40 days. Ngam apay nga maawagan a Candelaria. Anya connection na ti Candelaria. Ngamin kunanan, impaltiing pala ni Simeon nga nasimpot, nga di dyan nagigyan niya, taga Jerusalem nagigyan niya templo. Inururay na nga impaltiing ti Diyos kanya na propeta. Haan to nga matay, no haan na nga makita ti inkari ti Diyos. Nga iso ti silaw ti lubong. Ay siya tinaggapuan na, no, apaya nga, agdar aramatan tayo akan dela. Ta iso ti silaw ti lubong. Siguro no ti uso, hindi ka solar. Iso ti solar ti lubong. Awang pa'y mo, kakatala ang mga da solar. Iso ti silaw. Iso di naggapuan na, nga Candelaria. Binawi tayo, iso ti silaw ti lubong. Kano kitaan tayo, agpay so linawagan na ti lubong. Kas ano? Itintiro nga lubong na da Kristiyano. Basta dito haan nga amin ang nabunyagan, tinagang ti Ama, Anak, Espiritu Santo. Dagiti nabunyagan, tinagang ti Ama, Anak, Espiritu Santo. We consider them Christian. Nya, Pentecost, Methodist, Seventh Adventist, di Philippine Independent Church, doon ay jay. Nagdumada. Di Trinitarian, Kristiyano da, ng Unitarian, hantay nga ibilang ang Kristiyano da dyan. Nang dagiti daduma, nga nangusar, tinagan ti Ama, Anak, Espiritu Santo, maibilang damot akas, Kristiyano. Kinalawagan, idinabunyagan tayo, linawagan na tayo, anya ti sipngot ngamin. Anya ti ibagbaga tayo nga sipngot, ito ti sipngot ti basol. Ta idinaiyanak tayo, natawid tayo nga rodeta basol, kagananan kintatang tayo, kadaadan kinaiba, imo na nga naganak tayo, rumor di ubing si babasol, ta 9 months nga sikob. Di ubing, di dahara na iso, di dahara ni nanang na iso, di pagbibiyag di ubing, ha? Hambang awang mo si Pirit nga, dahara na di ubing, ha? Oh! Kadir po no nagbasol, iti siyang magulang mo ni nanang, ti panunot, nakam kadaarami din, no nagbasol, automatic di dahara na, namalditan di jay ubing, ta dahara na nga ron. Di jay haan na personal nga basol, di jay ubing, ngam,
nakawid na abasol. Kanya di dyan, no kitao ko si bibiyag iti basol, ag bibiyag iti sipngat. Kaya di na bunyaganan, napunasan day dyan, nalawaganan. Iso, di malusan da tayo, dinalusan na tayo, ag bibiyag tayo iti lawag. Iso, garag niya, di na bunyagan tayo, kung ano yung Apo Padi, Samson siya bunyagang ka, tinagan ti Ama, Anak, Espiritu Santo, napunasan di basol atawid, na ikapengkan iti simbaan ni Kristo, ti bagina, Kristiyano kan. Idi linanaan na di ilununang, manyati ko na awaten, diyan niya ganang linanaan na, babaan na ti panakalana, naawat mo ti mission mo, akas padi kayo mat, da kami sa balang ta ministerial priesthood. Iti common nga kinapadi, padi kayo, propeta kayo, ken ari kayo, agserbi kayo mga nasayaat. Akam yun na dinalanaan kayo. Idi ko niya po pati, indinas na una nagbago dyan ubing tipuraw, wano, binagwan da ka tipuraw, wano, indinas niya po pati dyan puraw malukot, ibaga na pure kan, nadalos. Iso nga sino, ti kadadalusan na tao na dyan, kabunbunyan. Ken na dyan nagkumpisarin na after nga bunyan. Idi ko na sumindi kayo ti kandela, gumanap kayo ti kandela, na mabalbalin na ti dakil simbaan, Paschal Candle, taapaya, ni Kristo ti silaw, isugarod na Sunday, init, nga hanto nga maidap, na i-identify pa kin Apo Isus, iso ti silaw. Kano, iso ti silaw kayo ni Apo Isus, gimangat tayo. Kaya na nga sa una, idinabunyagan tayo, nalawagan tayo matan. Kagaputan nalawagan kan, nabungal ni Apo Isus, napanan, si kamot ti agserbi alawag ti lobong. Dahil dyan, ti mission tayo. Nga nalawag. Iso nga tunggal tata, blinisang tayo dagiti kandela, mapasanto da manan, maipalagit manan, dahil di pa nagbunyag tayo. Nga da tayo, gimangat tayo kin Kristo. Ilawagan tayo mo ti lubong. Nakakikita kayo na ti rosaryo nga agandap. Luminos, kung na dyan, nakikita kayo. Akas diya ko di ubing, pagpaborito ka, do idunas mo ijay silaw, akas diya nga ibayag, intong kita, ang ijay nasip nga napigsat rang-rang na. Kakas diya magkanya tayo, tatamag ti oso, solar haan, pagkapon di charge solar haan na yan, di init haan. No i-expose mo ijay init, ag charge isuna, isunto aglawag to. Kas diya mo di silaw yo, charger. I-charge mo. Naawan charge na niya maaramid. Lubatan. Kasi diyan malakan niya tayo. Nalaga panunutan. No haan ka na dumawat ti charge mo kini Apo Jesus. Dumawat ti pigsang. Dumawat ti panulong na aglulubat mo tabiyag mo. Kasi ano ti aglulubat? Naglaka nga maupay. At dalabasin kin maret. Nakita na labasin, urihan na nga kukwa, inala na, nalubat na gayan. At dala ng nga chismis, pinatinan. Lubat na gayan, no napigsa ka, no kumpos ka, no naka-charge ka kini Apo Jesus, uri niya di kumpunada, hang ka maapektaran, hang mo nga biyangan, no hang mo kukwa, nalintag no gibiyag mo, taapaya ka na yun ka nga nga umay at charge, napigsa ka. Takas diyan, ibiyag tayo. Do not pray, handay nga kararag namin daytay. Apo, awang kumati problema ti biyag mi. Apo, awang kumati sakit ti biyag mi. Apo, awang kumati pagmambu. Hang nga mabalinday din ang kararag. Taaddan tulat ta problema, addan tulat ta sakit, addan tulat ta pakaripotan. Ngamaan niya ti kararag tayo. Apo, nadumtan ti problema, ikan na ti pigsa. Nadumtan ti panubok, ikan na ti bilag nga manglaban. No, o ikan na ti sakit, ikan na ti agasan na babawang ti tulong, ikan na ti tibgar nga manamnama nga maagasan. Dahil ti naka-charge, kini Apo Jesus. Kataptano, dahil ti makita, dahil ti tao, iso rin dyan, gaputan silaw na ka, lawag ang ida. Kas anot pa ng lawag. No, ang problema ni kabsat mo, lawagam, isugarog na good counsel na saya at nga pang magbaga.
ay kabsat, madiday ka, ikatong tapos mo, di magkaroon na ng lubat lang, ang iso ng lubat ka man. Awang may ganas din tinakaaro, patismusa na. Nag-comment ka mo, sis, talaga kastada na kita. Imbes na pang mo inagasan, ina, yun ang, di ba ang kaap-apa yung adwan? Ilubat ka rin dyan, kala ko mahaan, awan kilawag di dyan. Imbes ko mga ibagang, lahaan mo, bayaan mo, pakawanan mo, nagkarara, di, agbiyak ka na nasaya ka. Lawagang nga ro. Naging pamilya na medyo sumitsip nga tan, agkudkulit-datan. Na tayo man manula dyan lawag na, ikang tinamnama. Umuna, dalusan, kasano pa ng dalus, agkamang nga kini ako Diyos. Ikararagan, maikaduan nga, na maitulong mo, tulungan. Kabailan tayo nga paksyatin ti Diablo. Dudagdo magamin ka, ado dagitay itid ti Diablo nga pangsulisog tapno maabak tayo. Ado dagitay itid na nga pangabak kanya kayo. Kalaibagan na nga awan nam namang nga agbabawin, awan nam namang nga lumungaw ti biyag mo nga rumagsaken. Ibagahan na ka mo masolbar ti problema mo. Ibagahan na ka kasla kastamon. Ngam no ni Apo Diyos, nga po ati jay ni Apo Diyos ngam ti Diablo niya. Ti Diablo ko pinarsolaan. Simminalaan. Pasurot ti Diyos, legion na nga rin, soldado na, ngam simina, dapo ti pride. Kinaparsolaan, haan nga po Diablo ni Apo Isos, isugarag nga, noon na kayo kay itinagan ni Apo Isos, pumanaw ka Diablo. Kabutin na, tahan na nga po nga abakan ani Apo Isos, na abakan ani Apo Diyos. Kada ito'y nalawag, iso tinampak siya, kadipendilaan kanya tayo no agpaarama, no agpaabak, no agpasulisog, tanakapsot tayo garo. Nung nalaklaka tayo, ulitin tayo, nalaklaka tayo nga masulisog kada maabak, nuhaan tayo nga naka-charge. Nalaklaka tayo nga maalilaw, nuhaan tayo nga naka-full charge kanya na. Tayo tilagang naagan ni Apo Isos, iso ti pangabak tayo. Itilaan na gan ni Apo Isos, iso di dyan magunod tayo, ti pang nakaisalakan, babaan ti aramid tayo, tanapigsa, nakanagan garot kin ni Apo Isos. Iso mataplat na kandilarya ko na nasilawan tayo, laglagipon tayo, nakasilaw tayo kin Kristo, iso mo ti pagdapuan, ti rangrang, iso ti pagdapuan, ti lawag tayo, tanahan tayo nakakunet kin Kristo, iso di dyan maalnilaw tayo, agkudkudraw, inya na ganan, nakakita kay tibukroongan. Oh. Tibukroong di mo na dyan gasnon no krudo niya. Kano di dyan apay nagkapsot, dua abanag na dyan. No di dyan pabilo na amo yung pabilaw. In English, pedelaw. Kaya pabilo na di ba ito rin umayap di dyan pabilong ka, ano agda, rong-rong na ka masakor na ikatamhaan. Ano kaya ang kasamo nagsilsilaw tikas dyan? Dalusam tapno rumor kas dimet dalusamot no nya dagiti rongrong iji pabilong maikatwa haamot ang agag sindi dayta nga buruong no awan tigas no krudonahan kas lamang la Charles ang awam mat aham hantay mat ang maibaga tikinapod no hantay mat ang maibaga nga na ikarkarigatan ti agbiag ang nalintag hantay mat ang ibaga nga kabaulan tayo ti agayat no awan nagyan na no awan ni Apo Isos nga punggana, charge na ko ma. Hantay mo nga maibaga nga magaramid ka na saya at no, rinoker nga mo pinagyan. Maabak iso di nga ro, iso ako na, apaya, why do you go to the church? Why do you go to mass? Apang ka ang church. Awang mo problema, ti magamin sakit na kanya tayo nagduma ka. Ingka makimisa, apaya, at dagamin problema. Kanayon ko mga da problema, takanayon ka makimisa. Na ang problema mo ka mo malagip niya po Diyosan. Ito umay ti bagyo kin gagred apo naganuda nga umay ko na agagred ko mga inaldaw nagriga mo. Mabangkalat na mga ala ati charge. Mabangka mga ala ati pigsam isang oras pagdakpan ni pigsam na naka-charge ka kanya na. No naplo di kargam kanya na. Agbalin ka asilaw. Aging nga di biyag mo ka rang-rang-rangan nang to dagiti tao. Ure hamok lang ron ka, maririk na da nga si anak na katigyos ka masilsilawan da. Maririk na da di katataong ka, pumakpak kong baba nga sumaysaya at nakakapot kin Kristo dayta. Pasurot ni Apo Isos dayta, isang masilawang mo ida.
Nung na makikita na kapailangan ka nagrupang da. Makibigbigat ka masabat na kakauray dalaan ba na niya magdatan ako na ay so ka nasipnat nga biyag magdatan ha. Kuray maong ka nga ron. Kismusa ka lang sa kapailamang ngutang. So data sa ay diya isang ating kong kunana, nung ni Kristo tilawag tayo, da tayo agbalin tayo na silaw ti lubong. Misyon tayo ti mga mang parumartisip ngat. Nagdasip ngat ti biyag ti kamsat mo, lawagan, tulungan, da tayo marunti silaw. Galwan tayo ti mamati Mamati iti Diyos Ama man nakabalin amin, anamarswa iti langit ken kada. Mamati may ken Kristo ubog tong anak na kenako tayo. At imao ti arami ti Espiritu Santo. Ini anak ni Santa Maria Virgen. Nagtutuog ti panagturay ni Poncio Pilato. Nailan sa iti krus na tayo at may kanyang. Imulog iti ang laging nilay. Nabuhat ti may katlumaldaw. Imuli sa tilahan, ket sugaw, pinakanawan ti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Agabunto sa tilahan, may mamukum, kadagiti si Biblia, ken kadagiti natay. Mamati at meti Espiritu Santo, patsek meti Santa Iglesia Katolika, ipanagkaroon na nagdagiti sa Santo, ipanakapakawal dagiti basbaso, at danturad panaguha, tibagi, ken biagad, ganayon. Hintay ita agdawat iti ama tayo ang nailangitan kadagiti panggap tayo iti biyag. Iso anangted kada tayo kini Apo Jesus akas silaw amang lawat kadagiti hintil. Ken pakadadaelan ken pakaisalakanan ti adu a tao. Kuna tayo iti tunggal panggap Apo silawam ti dalan mi. Apo silawam ti dalan mi. Naganyag ti silaw ti pangmati kadagiti nabunyagan. Idawdawatan tayo dagiti amin alabunyagan. Tagtuloy ko mga aganaraar ti silaw ni Kristo iti panagbiag ka. Kumararag tayo. Apo silawam ti dalan mi. Sinilawan ni Apo Jesus ti lubong babaen ti papatay ken panagungan na. Idawdawatan tayo dagiti mga idadaulo kadagiti nasyon ti lubong. Tapno iti dagresat ti panagitrabaho dati kapya, babaen ti panilaw ti Ebanghelyo, kumararag tayo. Apo silawam ti dalan mi. Indaton dagiti agasawa a Maria ken Jose Apo Jesus iti templo. Idawdawatan tayo dagiti amin na Kristyanuan a pamilya. Tapno idaton da kumamet dagiti anak da nga agserbi ti Apo nang runa ti kinapadi ken kinareligiyoso. Kumararag tayo. Apo silawam ti dalan mi. Napadasan ni Apo Jesus a Kristo ti amin a paset ti kinatao tayo malaksid iti basol. Idawdawatan tayo dagiti amin agsarsagaba ken maitugtuggod. Dati panagtutuog ipapatay ken panagungar ni Apo Jesus ti kanayon nga inspirasyon da. Kumararag tayo. Apo silawam ti dalan mi. Ni Apo Jesus ti pakadadaelan ken pakaisalakanan ti adu at tao. Idawdawatan tayo dagiti minatay tayo. Tapno babaen ti silaw ti pamati nga inawat ken imbiagda. Makagtenda ni dagnanayon alawag iti sidong ti Dios. Kumararag tayo. Apo silawam ti dalan mi. Aguliman tayo tayo matawakan dagiti bukod tayo apang dagiti panggap ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo at imawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo silawam ti dalan mi na ilangitan na amang agranyag ti silaw nga imbahon mo kada kami ni Apo Jesus sa Kristo. Babaen ti papatay ken panagungar na. Riingam kadi akanayon ti silaw ti pamati kada kami. Dagiti ti dawatin mi kapumadlaen ken Kristo nga Apo mi. Idatun mi Ida
kumararag tayo kakabsat at madatayo ken dagiti adapon tayo makaayo kumain ti Dios Ama aman nakabalin amin. Kahit may paaya pa kay Diyawan, ken pa kay Gloriaan binagan na, ken kastamet at pag-imbagan tayo, ken di kadabukan, di nasantuan kay Iglesia na. Apo si kamat laeng kinayat mo ani Kristo nga anak mo idaton na ti bagina akas kordero nga awan mulit na may paay ti pannakaisalatan ti lubong. Maiayo ka kumangarod iti daytoy a panangidaton ken kuana ti agragragsak na iglesia mo gapo ken Kristo nga apo ni. Ti apo at kumakada kayo. Basta umagi. Itag-ayo dagita puspuso yo. At dadalos kita tatay kaya Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. may karikat trumbay. Pudno na yung may ikarigat rumbeng anong migat pa kay salakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santon nga ama man nakabalin kadag nanayon na Dios. Ta itangal daw ti anak mo nga adda manipod iti agnanayon. Maidaton iti uneg ti templo. Ket impakaam mo ti Espiritu Santo nga iso ti gloria ti Israel ken silaw dagiti hentil. Isu da kami umay kamet asiraragsak makisabet ken Kristo at tinudingam amang isalakan ket magitimpuyog kami kadagiti angheles ken sa santos nga agdaydayaw ken kagat kunami adi aksarday. Santo, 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 si Apo a Dios, dagiti amin aparswa, ilangit ken daga, napno day ipatay day dayawa. Pudno nay apo abi ka akinasanto ket sikati gugwayan ti amin akinasanto. Dawaten mingarod ti paay mo tay espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinan ket paay mo ida kata kami abagi kandara ni apo mi a Hesus Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nanala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispi sinasana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangangkay amin iti daytoy kada itoy iti bagi iso maiyawat to a maipaay kada kayo. Kasta matakalpasanday di pa nang rabiida na ngala iti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tada ito iti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon at ulat iso ang maibuyat to ang maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy pangilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo. Inakang insalakan si kaanugod. Iti ngarod panangilagid mi ti papatay kan panagungar ni Kristo. Idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag. Ken di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katay paay mo ama ikari kami. Ngadda dito'y saklang mo ketag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano iti bagigan dara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kadapo ti iglesia manaisak na piti sa ngalubungan ket parayrayom ti ayat na anadyusan.
Laglagi pa met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pa pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan, as inanama ti panagungat tanto iti sidong takaasim. Awaten kad ida iti sidong karanyag mo apakakita ang daken kay tirupan rupa. Dawaken mi apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat magiranod kamto, kanaing gasata na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Magikadwa kamto kadmet kadakwada ang mangitantan o ken magidaydayaw ken ka, gapo ken Yeso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyo ki Espiritu Santo, iropnoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti linggana. Hintay umararaw iti ama, ket walwon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kadatayo. Amami atat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matumpal kumatinagan mo, dito'y ilagaakas sa dilangit. Itdem kadakang kalaw ito'y, ikanen mi ti patinayon malaw, pakawalan dagiti basol mi akas may pamakawan mi, kadagiti ng kabasol kada kami, di na kamet kay bayan, manukot ti sulisog. Dawakin mi kan kaapo ta isalakan na kami kadagiti amin a pagdaksan mi, itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaen nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan di panangururay mi, ti kinagasa kanang namaen mi, ken iti yaay ni Jesu Kristo, anang isalakan kada kami. Ako ko ang titulay, panakabalingken tayo, taglalay at dito. O akong ni ang Jesu Kristo kinunang kadagiti apostoles mo, kapya ti ibakit kada tayo, kapya nga aggapo kanya, ti itad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingan, no di ka ti pamati ti iglesia, kat kas mayan nurot iti padayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkay kaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangada kada kayo. Basta umamit kayo. Iti napakumbaba, napnon ayat puso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo kapya, kada tayo ti kapya. May iti basbasol ti lubong, kasyan na Kordero ti Diyos sa may iti basbasol ti lubong, kasyan na Kordero ti Diyos sa may iti basbasol ti lubong, itdem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat ka di basbasol ti lubong. Nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Ako yakay galing o may kapanya, yung ibalik sa layo sa umagay na.
biyag ko. Naraen, ibagnos ko, magturong pinapudno. Diyos ako ka, inagdawat, enday ko, aliten mo alam, indaat, ibigin, alain ka talamayin, alain ka saranayin, takno ang salinay ang bukod mulain. Kung mag-aaral tayo. O Diyos, tinumpag mo rin dinamnaman ni Simeon, kahit saan anatay, aging di na naawat ti Mesias, kadagitay takyag na. Babaen dahi ti apanagkomunyon mi. Punwan na kam kadi iti grasyam, tapno maikari kami ito sumabot ken Kristo, ket makiranog kam to ken kuan na iti biyag nga agnanayon. Gapo ken Apo Meso Kristo, anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. May palagip ako nga tatawan kailangan ti training tayo, dahil director ken ako live, ito no Sabado 8, February 8, sunto ti recollection ken confession tayo amin. Sakbay ti installation tayo into no 16 ako. 15, 16. Ti Apo at ako makada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos. Ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na Santo na misa, intayo ni ti ayat ken kapya ti Apo. Ay baga bigat tayo amin Apo.